Hema mol somno bwthar thani o bini bwta tei bini mama tei khoroksa hingke hingke onno borok borokni bumung no amswk mention khlaina thanglia tamoni hingke niji ni khuk bai mention khlaina hingka hingke niji se tamo hai wngbo abo goi borok amo hai borok rok ni bumung khoya tongmankhe no kaham ni bagui ang kholia norok tosto no saimanbai o je o culprit rok ni bumung abogui ang mention khlailia. Hema mol som tongmani jagaya kheba bini mama ni nogo bobo hai ke bono bwtharka tei borjago bono rompreka o borok no phunuknani bagui thanani simi o culprits no romoi tubukha bobo thai o bobo hai tomung hamya tongkha o hema mol som bai. Burung udah pakai kayak bu bisnya kai. Eko bo o bisna no khayo bo. Muka burung kai. Ang borno ang wasis khay sara iko o bisna no bo khayo. Bu bagi kai tunu deh. Apro bag lor to tong. Bag kre bag khasija. Burung di biang kaji jak bag. Bag iko ro khasija. Biang burung. Iko ro ni dandalo. Orang dan lu kai jak. Kok bisnya kayu. Bo ro ni khayo. Oh একটা তরস আছে তরস দাও তুই বই আসলি তখন আমি ওই বারান্দারে আমি দাঁড়াইছি হ্যাঁ যে কবি আবনো সারিতা নং তামনে কালং ফিয়ক নাইবা এই দিক যাইগো নমস্কার সাকা কালং কই আনি বাইক না বাইক তিনি সাওখা কালং তং কালং ন ফিয়ক র হনাই কালং ন সিসিগ্রি সিগরি আ বাবু ইয়ং আমসুং যাম বব ইয়ং নাম সুংজাগ ব খাইমা তো তো kere engke nang bahai ke tong ni saba engke abo bro bathar puru ke boro bo ta to bro abo khai phai mase bro phunuk di jaka thai phunuk di ni chimisi sa bro police ra e phunuk phai kha asuk se apro bathar puru kalung to to kere ta singke bahai tong ni saba nang police rok no abo bro phunuk di ni phunuk mase bro sakhi tuyai nangke cinta moni ni se okra de kusu okra bahai ma tong o je thilai mani jaga wo sabong to thok sabok lai kana mama nong tong nin mama no na sikri tong nin bu phai na sikri khata nge nangke biang otong angke ti silong tong teijo teisilong tong na nge oma hai got nang ma ni pore se sok phai na nge agi rogo nong oro tong pro rogo nini manai beri ke boro tong ang baim tong apro ke nang thangbai mani olo ke boro tong bo apro ke o pi telang thamani pi ni no thanga do abose abri bu no phai phai phiru angkai yong beri sonar tong mani cinta ni ken nu hunai na hoi phai bu aruni nin manai no mane o nin pi sonar tong mani no ring ring na hata bo yong sonar bo ke nin yong sonar tong pi sonar ni phai ta angke yong sonar tong kata bagi ni simi no ring ring na harota nin bana jogno yong sonar ni simi boring